Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenapa minuman itu haram? Karena merusak pikiran. Kenapa berzina juga haram? Karena itu cara binatang. Kenapa semua yang asik-asik itu diharamkan? Kenapa semua yang enak-enak itu yang dilarang? Na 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 na. Itulah perangkap syaitan, umpannya ialah bermacam-macam kesenangan. Kenapa berjudi itu haram? Karena merusak keuangan. Kenapa mencuri juga haram? Karena merugikan orang. Kenapa semua yang asik-asik itu yang diharamkan? Kenapa semua yang enak-enak itu yang dilarang? Na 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 na. Itulah perangkap syaitan, umpannya ialah bermacam-macam kesenangan. Biasanya sudah biasa, setiap yang akan merugikan sepintas selalu menguntungkan. Biasanya sudah biasa, setiap yang akan menyesatkan sepintas selalu menyenangkan. Begitu caranya setan menggoda kita, dihiasinya dan dosa dengan bunga-bunga dunia. Kenapa minuman itu haram? Karena merusak pikiran. Kenapa berzina juga haram? Karena itu cara binatang. Kenapa semua yang asik-asik itu diharamkan? Kenapa semua yang enak-enak
yang dilarang. Nah, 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 nah. Itulah perangkap setan umpannya, ialah bermacam-macam kesenangan